Ku Karonga mu chaka cha 2023 pa 1 September kunachitika nkhani kumeneko kumene makansala atatu Stephen Simsokwe achipande cha Malawi Congress Party, Ngalusa Moyo Mwangonde achipande cha UTM komanso akansala Asmat Mwakaira achipande cha Democratic Progressive Party adapezeka olakwa pa mulandu ogwiritsa ntchito mphamvu molakwika kuba komanso kwa kufuna kunamiza anthu pamene pa Chingerezi timanena kuti abuse of office, theft and fraud. Ndiye kumeneko anachitsidwa ntchito ndiye zisankho zachibwereza kapena kuti by-elections akuchitika next week pa March 26, 2024 kuti makansala amenewa papezeke ena amene alowe m'malo mwawo. Ndiye zipani kumeneko zilikalikiliki ndithu kupanga kampeni kuti awine mipando imeneyi. Ndiye pano tili ndi bambo Lyton Mangochi amene akufuna kuyikapo ndemanga pamene kampeni imeneyi ikuyendera mboma la Karonga. Iwo wamakamaka akudzutsa chipani cha Malawi Congress Party chimene chili kalikiliki kugawa ma 2000 ndi zitenje kuti chidziwa kuopa anthu aku Karonga makamaka azimayi. Ndiye ndikhala limodzi kuti Lyton Mangochi afuna kunenanji pamene chipani cha MCP chikupangira kampeni yake pa zisankho za by-elections zimene zichitike pa 26 March 2024. This is Nyasa VoiceBox, and we thank you for tuning in. And as always, we ask you to stick to the end of the audio so that you can also be part of the conversation as to whether inuyo ngati Malawi ngati nzika yokhudzidwa mogwirizana nazo zimene akunena Lyton Mangochi kapena ayi. Maswera bwanja Malawi lero pa 18 March pomwe tikuthamangira zisankho za pa 26 March muno mu Karonga. Chikondidabwitsa kwambiri kunena kuti anthu akangalika azimayi kupasidwa zitenje ndi ma 2000 kuchoka chipani cholamula cha Malawi Congress Party ndi cholinga choti anthu aziona ngati chipani pa ground chikukondedwa. Koma ndi chipani chimene chabweretsa zipsinjo m'moyo mwa Malawi. Pena paliponse pano tikunena pano anthu akumakhalira kumanga mipango kumimba kuti agone asamve njala. Lero lino akangalika chifukwa choti chisankho chili pafupi, ndiye maministala amene andede amayenda ndi makasi magalimotowa ndi amene akugawa zinthu kuti anthu aziona ngati mwina mwake ndi chinthu chorondola pa zokuchita kwa mmene achitira nthawi yonse pakakhala mavoti. Koma ndiye apempha azimayi poti azimayi ndi amene amaona kuthekera kwambiri kododoloka ndi zinthu zokhala ngati zitenje ma 2000 mphongo sikwenikweni amuna sikwenikweni kumayitana m'maklassroom kapena magulu oterewo kuyendera machalichi zimene zikuchitika pakali panopa. Ndiye ndikupempha eni yake azimayi kuti azimayi akabwera ndi chitenje kaya ndi ma 2000 auzeninso akatengenso zina mawa alandire mopanda mmalere, chifukwa chakuti ifeyo dziko lino tikuona zoopsa titalonjezedwa zinthu zabodza zimene azipanga aboma ili la MCP mopanda kutisonyeza chenicheni chimene ayikapo pa ground, kupatula kumangogawa ndalama zitenje basi kuzerezetsa Malawi pena paliponse. Makamaka amaona kuti wophweka kwambiri ndi azimayi. Ndiye inu eni ake mabanja please kauzitseni azimayi kuti akalandira zinthu izo sikuti mitima yawo ikhale pa voti chifukwa cha 2000 kapena chitenje. Zonse zimene akulandirazo palibe chimene chisali chawo iwowo, china chilichonse ni misonkho yawo. Kena kalikonse kamene mmagula mugolosale kaya ndi muti kamadula msonkho umapita ku MRA, msonkho umene uja umapita ku account number 1. Ndi ndalama zimene akuyerekedwa nazo izizi. Awawawa achina chimwendo awa nthawi yonse anali kuti kumbuyo uko kuyambira 2018 umabwerera kumusi uko anali kuti bwanji sankabwera mazagawa ndalama nthawi imeneyo ali panja pa boma. Zangu abalalitsa malonjezo amene analonjeza polanda boma ku boma la DPP, ankanena kuti tizidya katatu pa tsiku, passport 15,000,
azigogo ma 15,000 pamwezi. Lero lino zonsezo kulibe, ndiye alijenga malo moti azizisa fundo kapena kupepese kwa mtundu wa Malawi. Lero ali bize kumapempha voti ya makansala muno mu Karonga ndi ma 2,000 kapena zitenje. Akalandira zitenje nkuvalavara ministerayo akumajambura ndi kumatumizira achakwera. Amene achakwera adziwa kuti dziko silina wakonde panopa chifukwa cha bodza lawo ndi chipani chawo cha MCP. Ndiye ndithu Amalawi tiyeni tichenjere kwina kuli koseko tichenjere. Ifeyo tikuona zipsinjo kwacha inakwetsedwa mobwereza kumango gwetsa kwacha. Iwo amagwetsa kwacha mama wali mundege, kugwetsa kwacha usiku ali mundege. Tikuona zipsinjo ndifeyo. Lero lino shuga kusowa akuyamba kuti iyayi taitanisa ku Zambia, iyayi titanisa Mozambiki, ma excuse ambirimbiri wopanda pake. Minister of Trade wangodzaza nayeso ndi utsi mutu sizi kumuyendera olo pang'ono chifukwa kuti chiwanda cha bodza ichichi chikuyambira president chakwera nduna zake wose ndi amabodza. Ndiye pano pachoti auza Amalawi akusowa mapeto ake akukaniza zoti bora azingogawa ma 2,000 kapena ma 4,000. Ndiye akatero aona ngati ako pa Amalawi kuti ayiwale zimene akukumana nazo zipsinjo. Inu mukumbuka nthawi yakumbuyo ku china chilichonse amachita blame boma la DPP kunena kuti boma la DPP la nepotism, boma la DPP la tribalism, boma la DPP ilikuba misonkho ya Malawi ku State House kwangodzaza romwe. Lero lino metu nena pano ku State House ko achewa Central Region ndiyo sayamba. Komanso tikapita mpingo wa Assemblies of God wangodzaza ku State House, ma Pentecost wose adzaza ku State House, maudindo wose ongochoka pa Central Region. Ngumanena kuti kodino awo wankati Peter Mutharika kapena DPP ndiya tribalism. Sone zimene akupangawo ndiye ndi chani, chizungu chake tingati chani. Zinthu ngati zimenezi tikamanena nthawi yambiri tizikumbuka nthawi ya mavoti kapena nthawi ya kampeni mmene amanenera akunena ngati kunena kuti iwo misonkho ya Malawi sazayizimbayitsa kapena sazasokoneza pogwiritsa ntchito njira zorakwika. Lero lino ndi uyo chimwendo mukumuona ali bize kugawa ma 2,000 ma 4,000 m'makalasirumu komanso zitenje. Ndalama zimene ndi misonkho yathu yomweyi chifukwa iye sangatenge ndalama za mthumba mwake olo zitakhala zambu yake sangatenge kuti azizagawa mokhala ngati zinthu zamasiye choncho. Ndifaniona kuti azibambo azimayi akalandira ndalama awuzitseni kunena kuti asasinthe maganizo. Fisi ndi fisi, MCP ndi fisi, MCP ndi ng'ona. Sana sinthe ikhalidwe lawo ndi lomwe lija lopondereza. Olo munthu oti wathandiza bwanji amamtembenukira. Taonani Saulos Chilima anavutika kuyenda nsanje tumisuku mchinji tungotakota kupanga business yogulitsa dzina la Tonse Alliance. Koma lero mwamona mmene anamuyikira pakona khala ngati mwina mwake ndi munthu wopanda nzeru. Zonsezo ndi kusayamika. Pitaniso kwa maremu Sidiki Mia anathandiza chipani kuti chilimbe mpaka lero lino. Koma zonsezo ni zachabe. Chipani ichi chilibe kuthokoza olo mutapanga bwanji. Ndiye ndikuchenjezani inu amene mukuzinamiza kuti muzapanga mgwirizano ndi chipani cha MCP. Muli pa mavuto kwambiri pa moyo wanu wansogoro. Chifukwa awawa ndi anthu otama kusekerera akafuna kena kake kwa iwe. Mene mukukumbuka anthu ngukoti kuja timaguba ndithu kuyenda zinthu mwamtendere mwagwirizana pena palipose. Kuthamanga pa ground limodzi, kuchita chani limodzi, zitangoyenda anasintha mawanga ndi chimodzimodzinso inu mukapereka voti kwa anthu awawa.
zikangodusa voti simaonanso ma 2000 amene akupereka pakali pano. Ma 2000 amene simudzaonanso, koma muliratu ndipo mukukuta mano chifukwa chakuti anthuwa atipangira mapulani owopsa kwambiri. Akufuna ife tizingokhalira kugwada kwa iwowo, kusekerera akanena kuti kuli ma 2000 tizithamangira maklasi, koma zitukuko za misewu kulibe, mankhwala mzipatala mulibe, kudya katatu kulibe, mapasipoti a 15,000 kulibe. Ndipempheso audio mukaimvera muitumize kwa President Chakwera kuti aimvere. Ndifuna ndi apemphe kunena kuti kodi a president iwo risafo apanga liti, chifukwa nduna zawozi ndi mphwepwa zokhazokha, palibe nduna imene ikudalirika, zonse zindi mphwepwa, sizikutithandiza ifeyo Amalawi. Tikuona zipsinjo chifukwa cha boma la MCP, nduna zangodzaza mphwepwa zokhazokha. Ndiye mukandipemphereko Achakwera please achite reshuffle cabinet, ayikemo anthu oti mwina kanyengo kamene katsalira kakang'ono kakuti asanachoke mbomamu atithandize kwa Amalawi tipezeko mpumulo, atisiyeko popumulira pang'ono polirira pang'ono. Dzikoli lapita kumphompho pasi pa utsogoleri wa Achakwera amene akumayendera zitukuko za empute. Munthu wamkulu, munthu mbusa, munthu wokhala kapsari kukhala president wa dziko liyenda. Taona nane bathu ku Zambia uko anthu akukongola ma 10,000, I mean ma 10 million, ma 20 million wopanda kuyika oven surety ya nyumba ndalama, koma kuno akuti nifi ukakongola 500,000 ndalama inapangidwa kale devaluation. Kodi ndalama imene ikwanisidwa budget kapena plan za business? Ndikungoti palankamwa nchifukwa chake anthu ambiri atha kuzimangirira kapena kuthawa maanja awo. Ngani njoti Achakwera administration mulibe mutu mwawo, zimakanika ola even kwa Assemblies of God kuti mpingo utukuko kunalibe. Panopa mpingo ndi pamene ukutukuka, Achakwera atazisiya pasi. Iwo wamba luso la utsogoleri mulibe. Anyamatawo ngwakhalira kumana mizo mango sekerera. Ma East Bridge, ma Bridging Foundation, zinthu zambiri mbiri zitopotopo. Lero lino ndikukupemphani Achakwera please mupemphe nduna ya Homeland Security ipange resign pamodzi ndi Director General wa Immigration, chifukwa passport imene afuna kupatseniyo ikutukanisani koopsa kuposa china chilichonse. Passport imene tikufuna ife ikhale mmucha ndendende ya original iti, chifukwa 50,000 tisakomedwe ndi 50,000 pamene chinthu chithe pa 5 years. Kodi ndi Amalawi angati ali osauka kuti akakwanitse kupanga manage kuchita afford kugula passport ya 5,000 pa zaka 5? Komanso passport yonso si valid iso yayi, ndi chikatoni chachabechabe. Tikufuna technobrain ija inakwiya ija technobrain mukambirane nawo mwabwezeretse pa contract azigwira ntchito. Musatitukwanise tikamayenda maiko akunja ndi passport yanu ya fake imene mukupangayo. Ndipo a president kuuzeni please Achakwera mundimve. Kani zikhale ng'oma uyu Minister of Homeland and Security uyu sari capable ndi unduna umene uyu ndi promoter uyu, zikhale ng'oma wakunkhatabe uyu ndi promoter uyu. Mpasani ministry yayo kuzana ndi youth azikapanga za music osati za police kapena chani. Zinthu zasokonekera ku ministry yake panopa kuli wesa president. Please musarore kupanga ronji passport ya fake imene yoyo. Ndikupemphani ine activist Lyton Mangochi amene ndimanena zoona zokhazoka kuti dziko liwongoke. Koma please ito Achakwera ndikupempha please musakarore kupanga launch passport ya fake yoyo ikutukanisani dziko lapasi. Pomalizira ndinene kwa Minister of Health. Kodi Minister of Health munansankhira chifukwa akuchoka mukilani yaka muzibanda achani? Inu ungoona bwanji koma chilowereni udindo wa
unduna wa za umoyo ndi anthu angati amwalira chifukwa chopanda mankhwala mzipatala, koma mukuweta mimbulu zoona mkabineti yanu a president. Kasamalitseni please, ine ndikupatsani malangizo wa ulere, sindikufuna thandizo lina lilonse kwa inu chifukwa dzikoli mwalipinda kale. Dzikoli mwalipinda kale, palibe chimene mudzaloze pa moyo wanu pa kutha kwa temu yanu kupatula kupereka moni ndi kunena zinthu zabodza zenizeni zimene amalawi amabzalikidwa m'maso ngati kuti mukukamba zoona pokutengerani kuti inuyo taito yanu munali mbusa. Koma ndithu a president mwalolera kuti amalawi azifa mzipatala chifukwa cha mankhwala mulibe. Inu pamene budget ya minister wanu wa finance uyu wangodzaza tonje mutu uyu simplex chithyola banda akapereke budget ya ku State House yothirira maluwa ndi kapinga 40 chakuti billion, zinthu zomvetsa chisoni. Ndiye kuti ife amalawi sife sitili value kuposa kapinga ndi maluwa amene ali ku State House iwo. Mukaganize kwambiri, mupange reverse chiganizo chimene wapanga minister uyu wangodzaza ndi mphepo mutu uyu. Nzosatheka kuti munthu wophunzira bwino ngati anapita di ku campus ya Chancellor College kapena Polytechnic bweza sakupanga mabudget wa uchitsiru woterewa kuti ife anthu tikufa mzipatala mankhwala mulibe, mapassport sakupezeka ku immigration, chimanga mwadimaki mulibe, koma azikadyesa kapinga ku State House, azikadyesa maluwa ku State House. Zoona president inu mukuvomereza budget imeneyo. Kuno kumpoto ndemo angoti pwetekeratu situkuko kulibiretu kulibe. Kamulepo Karuwa anayesera kulira apa ndi apa akumuchingira achina Catherine Gotani Hara chifukwa chani kumupanga zinthu zotereza Malawi. Inu anthu akumpoto iniyo maminista akabineti ya Chakwera inu ya MCP, inu anthu inu osokoneza mwasokoneza zipani zina uko mwabwera muzakazika mu MCP ndikubweranso kumadana ndi anthu anu ochoka chigawo chanu chomwe. Mukufuna kukondweretsa ndani inuyo? Achina Hare Nkandawire, achina Keni Zikhale Ng'oma ndi maminista nonse Hara, Jacob Hara, Nsewu kunoko misewu yangoduka kuno kumpoto koma ulibe chisoni. Mukupwetekaso ana anu mzinchitomu amene akuchoka kuno kumpoto chifukwa choti mufuna musangalatse Chakwera. Kodi inuyo kwanu ndikuti makamaka? Ndikufuna mundiuze lero lino inu Hare Nkandawire ndi azinzanu onse maminista akuno kumpoto. Zoona mukusekera kuti kuno zitukuko zizipereka chifukwa cha kukondweretsa Chakwera. Inuyo anthu inuyo mwasanduka achewa lero, mwasanduka yawo, mwasanduka alomwe inuyo, mwadyera zipani zina uko lero mukubwera mukhala ngati mukonda Chakwera, mukungofuna kumpromota basi. Anthu akumpoto mukakhala kumwera, mukakhala pakati mmakonda kunena na wakwitu, anthu waona kuchamaona ngati ndinu anthu okondana, koma mukabwera kuno ndi anthu okulirana mitima kwambiri. Ziyambe ndi inuyo maminista akabineti ya MCP pasi pa Chakwera. Muthandize chigawo cha kwanu kumpoto, mupereke support anthu anu, osati anthu azifinyika chifukwa kuti inu muli mipando yopitayo. Chaka chamawa atu inunso muzakhala manobodetu, osati mukhala pamenepo mpaka kwa muyaya iyayi. Samarani, ine ndine Lyton Mangochi. Mundimve zimenezi, audio mukamvera Malawi, audio mukamvera muitumize kwa Chakwera, muitumize kwa Chimwendo Bata, muitumize kwa Hare Nkandawire, muitumize kwa Homeland Security Minister uyu Keni Zikhale Ng'oma uyu wama jacket yake uyu. Please utenga uwafike kunena kuti ife kumpoto kuno palibe chimene tapindula ndi budget ya chaka chino. Akamulepo Karuwa, viva akamulepo Karuwa, viva kosa kumene muli. Tathokoza kwambiri pomvera audio iyi, koma ndikuti ndimva bwino ngati mwaitumiza kwa Dr. Chakwera komanso ndi mkute cabinet yawoyo.